ni bagai chung chai to kha ang BJP o tongoi chin jati ni bagai dokhani bagai ang samung tangmaya ang regional party o jodi phaikya hingkai ani party ni bagai ang samung se tangmano hingkai chung main nokhor mani no samung kaham kai tangnani bagai para develop ni bagai hinai chung busamani কিন্তু সেই রকম chung develop khaimiya BJP সরকার tongoi chung tini nai nekha para o chung regional party sara ok samung tangmaya aboni bagai regional party tui chung samung ma tangkha o samung tangna thantini chung BJP ni samung tangna thangkai chini background nokhor hingkai chung o samung no chung tangliya ang aboni bagai no nokhori phekya BJP ni je tini chini আঞ্চলিক পার্টি ni tini thangai chung samung kaham tangna bagai chung jotna প্রস্তাব na hoi tini je chung samung tangkha abona ang belai hamjago কিন্তু BJP tongole chung nijini jati nijini dofani bagai kono kok thesa saimaya aboni bagai ani bukhao aram nangjali angoi ani bukha dugmani bagai ang jatini bagai si samung tangmai ang gaw party khai ang tam khainai aboni bagai ang jatini samung dofani kam khainan thang tini ang tini daboro ko phai nokhoroi ma phaikya sunani ko